Bèk kriet, bèk gadôh kheun-kheun pidie kriet, pidie kriet. Tapareksa peureulak tugoe meukriet. Nyang keunan kali jak, nyang keunan bak ureueng agam jak. Na ureueng muka, bak ureueng muka jak nyoe. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, wallah maksud. Droeneuh selaku mak, seandainya droeneuh selaku ayah, hana neupeurunoe aneuk umu 7 thon sampai 10 thon, droeneuh gohlom glah ngon neuraka Allah. Andaikan maté neuh, dipersoalkan sampai ke akhirat tentang anakmu, amanah yang Allah titipkan. Teungku, man pakiban cara, ilôn droe lôn hanjeuet lôn peubeuet. Mita gurée aleh ba lam gampông, jak jok bak gurée aleh ba, nak geupeubeuet aneuk keupeue, nak glah tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah. Inoe lôn tanyong bak droeneuh, seandainya lam gampông hana lé gurée aleh ba, na pat tajak jok beuet aneuk mak? Seandainya lam gampông hana lé gurée aleh ba, na pat tajak jok beuet aneuk mak? Watée hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe na meudosa ngon Allah? Watée meudosa ngon Allah, ancamannya nyoe neuraka. Jinoe na mantong gurée nyang tem peubeuet aleh ba. Tajak jok aneuk teuh bak gurée nyan. Glah tanyoe bak apui neuraka Allah. Kira-kira gurée aleh ba nyan na meuhareuga bak tanyoe? Kira-kira gurée aleh ba nyan na meuyum? Na tom neuboh yum? Pat takub. 5.000 sibuleuen, 4 buleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui kadang-kadang. Ya, aneuk kuhék lakée peue, tajak lé takat lé mak, hai teungku kah peue péng siat. Pulsa ban 4 buleuen ka 4 buleuen lom. Nyan gohlom tapoh aneuk. Meunyoe roh geucutiet aneuk lé gurée cong balée, tateunak gurée, han lé kupiah ipo asab. Seubab nama lam gampông dua macam, ideh bak lôn, lôn keulamai peureulak sang hana. Inoe kawasan nyoe gak-gak akai mak mandum. Baik lé mak, meureudu ngon peureulak na meusambong nanggroe? Meunyoe meusambong saban meuti cit. Woe aneuk iklik, eut, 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 pakon ka klik neuk. Geupoh Teungku Mamat. Mamat apa? Nyang Teungku Mamat tampa aneuk uyueb rot, kainan uyueb rot tadi. Teungku Mamat pot, pakon geupoh neuk. Amplop. Nam dia mu, wak buet ni. Dia buet lé. Bah geu-eu lé mak mirah bak pha geujutiet. Meunyoe mak jameun geugusuk lé mak geutamah cutiet sigoe treuk. Keupeue? Bék biasa ipeugah haba i luwa u rumoh. Tabong, watée iwoe aneuk gara-gara geupoh lé gurée iklik, gurée geuteunak. Bah geu-eu lé mak bak pha mak ka, bak pha aneuk ka leumpeuet, "Ya Allah, anak mama. Dasar teungku tu palis ya." Mak, kalon keunoe. Lôn nak peugah bak droe dub na hék gurée aleh ba, bék neupike mangat. Umi, nyoe kamoe reutak nyoe aneuk miet mak, nyoe reutak nyoe. Reutak duek cong nyan, reutak duek cong nyoe. Nyoe reutak nyoe mak kon ureuëng. Bodrek ubat sakét ulée. 20 droe cong balée, 20 macam tangkorak bit lôn peugah. Teu contoh lôn boh. Khôi sidroe-droe beuet kah. Aleh dua baré, a, aleh dua baré, i, laju dua baré, u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Bunoe neupeugah sigoe. Boh keu lam. Ba dua baré ba, ka iklik bacut. Ba yue baré bi. Ba iko baré bu. Ba, bi, bu. Tatanyong pakon ka klik. Keunju. Ta dua baré ta. Tatampa meuninggai. Tapeuseungab jih musu likot teungku. Neu-eu lé si Andi gliek-gliek lôn. Teungku, neu-eu lé si Alka cok peuleupén lôn. Teungku, i Nanda cok kitab lôn. I musu teungku, teungku, neu-eu lé i Riki, i Giti neuk kreh lôn. Ukoe hék ngon aneuk miet teungku. I musu lé teungku, sakét iek, hanjeuet toh, sakét dan. Ijak u mon itôh iek, lé itôh iek, iweng-weng kran, iweng, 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 iweng. Lhée goe iweng, tak patah. Bina iek cong bajée peue, bulut bajée mandum. Ék cong balée pakon bulut keuh, arubah ku. Kheun teungku i balée, meunyoe meunan cok Quran jak awai malam teungoh jak beuet lom. Malam teungoh jak beuet lom, teungku sakét iek, bék ka peungeuet kée lé. Bit teungku hang patéh citoh, blang itoh, bit bulut aleueh. Nyang keu jeuet mak cukôp hék jeuet keu gurée aleh. Lôn tanyong bak droeneuh mak, nak i kamoe mak saboh balée 30 droe aneuk miet. Droeneuh na aneuk neuh mak meuseu seureuntak meulimong droe i rumoh na. Nyang sabe ju 3-3 thon meulimong, na barang, na barang. Hana. Saboh sinyak neuretak nyoe, saboh sinyak retak leumo nyan. Itôh ujeuen. Iteubiet u luwa meu'en liek. Iteubiet u luwa meulabô-labô ngon leuhop. Peue neukheun neuk, bèk kameu'en leuhop neuk, hai kuseumeurah. Sigoe dua goe, lhèe goe neupeugah ngon babah, teukeupeuet goe, hai neupeugah lé. Ngon babah peue ngon jaroe. Aneuk droe, dumpeue droe, peulahé keudroe, bi bu keudroe lôn tanyong, meunyoe palak neupoh peue han? Mai ka dum droeneuh ureueng chik, aneuk neupoh teubeungèh. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob, peue meuduek lam? Bèk nakheun teupeu. Beungèh keudeh, nyang keujeuet neukalon uroe nyoe teungku. Beda that-that karakter ma uroe nyoe ngon ma jameun. Ma uroe nyoe yum teungku hana yum, aneuk geuinang geujok, tajok bak droe meukeumah tan teupeu. Hana yum meulimong. Péng buleuen nyang pokok hana péng hana ngon jok. Tapi mak yoh ubit-ubit kamoe mak na meujak beuet bak gurèe. Ureueng chik kamoe jameun cukôp meuyum gurèe Aleh Ba. Lôn ayah mak ureueng meulaôt. Woe i laôt na eungkôt karang, na eungkôt saboh karang ba keu teungku. Ngon lôn ayah jih geupula padé, ba padé keu teungku, ba breueh. Ngon lôn ayah jih geupula capli, ba capli keu teungku. Ngon lôn ayah jih geupula boh aplang, ba boh aplang keu teungku. Nyoe jameun teungku, uroe nyoe péng buleuen 5000, padahai seandainya hana gurèe Aleh Ba, tanyoe ureueng chik nyoe han glah ngon neuraka Allah. Bèk neupike meukawen nyan jak ploh-ploh beurontok kon cupo. Aneuk taeu hi nyoe ureueng chik nyang na beuban gata nyan, nyang na teuingat geuh, "Ya Allah, aneuk lôn peue pajoh. Ya Allah, teungoh beungoh peue teumon bu. Ya Allah, teungoh cak uroe peue kuah." Nyan nyang na teuingat lam ulèe geuh. Tapi pakri, "Ya Allah, aneuk lôn gohlom jiibeuet. Pakri, ya Allah, aneuk lôn han jibaca kitab. Pakri, ya Allah, aneuk lôn gohlom seumayang." Sedikit persen orang tua nyang na peumikiran keunan. Nyoe ngon kon jawaban lam até droeneuh. Muphom? Lagoe nyan nyang agam-agam na muphom? Kata eu keudroe bak ureueng agam. Nyan mak meutuwah ureueng chik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, hebat that, yum that jasa gurèe Aleh Ba. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleuet mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon peurunoe Aleh Ba. Lumboi sahayeue gurèe Aleh Ba. Mak, ayah nyang mulia. Tawoe lom bak masalah aneuk. Watèe tameukawen ngon lakoe teuma ngon yah sinyak jameun teuguwoe malam phon. Nyoe kon bakhe babah. Taulang kaji keulayi. MP malam pertama. Watèe geuwoe yah aneuk miet malam phon nyan putra na teubayang lam ulèe neuh. Lôn kupreh jawaban droeneuh. Jak pasti teubayang, teubayang. Padahai kon nyan. Woe malam pertama, duek ngon peurumoh, meuhubungan badan antara lakoe ngon peurumoh, beuteubayang satu program putra, li ibni solihin, untuk mendapatkan anak yang soleh. Mak, ci seuôt, na pengen aneuk beusaleh? Ikei bah hana jawaban, nyang ngomong u kujruk nyoe. Dan hai, peue lé muhai that yum babah neuh? Lagèe yum caleg muhai 300 sineuk. Neuseuôt, nyoe han seuôt neukuat treun nyoe, bit lôn. Up bunga-bunga rau cuma nyoe man. Mak ureueng chik lôn nyang berbahagia. Putra lôn peugah aneuk ya. Hah? Kalem-kalem that ureueng gampông nyoe. Meuseukon ba, meuteuoh solehah that. Teuleupah kuwoe droe keumeudung kupaké teusut jakrong. Umi, ya, ya, deungoe lôn peugah bacut. Kadang-kadang ka keu mak. Kadang-kadang na pendakwah taundang gampông laén kot lagak geupeugah haba. Pakon teutrok gampông tanyoe hi bakai meunan, lôn jaweueb. Lhèe boh syarat untuk peugah haba di hadapan ureueng. Yang pertama, sound system beumantap. Yang kedua, pendengar dekat. Nyang keulhèe, óh geupeugah haba antara pendengar ngon ureueng peugah haba beuna connect. Di saat pendengar hana connect ngon ureueng peugah haba, ureueng peugah haba nyoe meuhi teubangai-bangai, cuba kong, "Bèk sulet lôn tanyong bak Teungku Muhammad." Nyan pakon, Pak? Pendakwah nyan. Ini wak meunyo han sot, bi kèe kubaca doa ku awoe. Han neupatéh neu. Nyang kutuju bèk neukheun nan lôn. Meuseu nyoe tok ngon awak nyoe tok pih hai cah deuh nyoe. Bodrek sin mandum bèk keu. Wah, baset. Mak, na neumeudoa aneuk neubu saleh, Mak? Nyan ka kahina ureueng. Óh neumeudoa aneuk beusaleh, nyang ka neumeudoa ôt malam nyoe na saleh ka aneuk? Hana, Teungku. Tameudoa beusaleh, nyan jeuet keu peutanyaan, "Ya Allah, kenapa, ya Allah? Apakah Engkau tak mengabulkan doaku, ya Allah? Lôn meudoa aneuk lôn beusaleh, tapi pakon salah mandum, meusaboh tan saleh?" Jawabannya, tameudoa aneuk beusaleh, tapi aneuk rayeuk bak teumpat nyang salah. Mak, keuneuk peugöt kueh bolu, Mak. Boh manok, mentega, teupông, saka. Lheueh neukapuk boh manok, mentega, teupông, saka, neupasoe lam cetak bolu. Watèe masak kheun kueh bolu. Jinoe bahan-bahan bolu, neupeutamong lam cetak bhôi. Watèe masak bolu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cè. Pakon hai tem saleh, gara-gara roh lam cetak sa. Oh. Meunyoe meunan nak saleh, yak jok aneuk bak teumpat nyang sa. Tanukilkan sebuah kalam daripada Saidina Ali yang terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad yang neukarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Yo deungoe beugöt nak saleh aneuk, penyebab ureueng hai tem saleh. Neupeugah lé Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong macam penyebab, bandum tanyoe menjadi orang yang, limong boh seubab nyoe hai tem saleh, walau peue saleh, saleh droe. Meunyoe na limong macam nyoe, hai tem saleh. Yang pertama, penyebab hai tem saleh yang pertama, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Ridha, teurimong ngon lapang dada, pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Meunan cit aneuk. Ikhlas teuh aneuk hana muphom agama, nyan aneuk nyan hai tem saleh. Ikhlas teuh droe hana lom neubeuet, nyan hai tem saleh. Meunyoe meunan, meunurot Saidina Ali, salah saboh peuhambat hai tem saleh gara-gara membiarkan diri dalam kebodohan tanpa ilmu, hai tem saleh nanggroe. Nyang keujeuet teumpat peusaleh ureueng adalah meunyoe inoe na i Leugeue, na bak Abu Krut Lintang, na i Paya Pasi, na di Lhok Nibong, na i Panton, na i Bireuen blang blah déh, na di Mudi, na di Kuta Krueng. Nyoe kheueh teumpat mencetak anak menjadi anak yang, Mak, na peunteng aneuk tajak jok beuet? Mak, na peunteng aneuk tajak jok beuet? Peunteng, Mak. Salah saboh nyang tapuwoe nyang na fungsi singoh u akhirat. Doa. Kira-kira tanyoe malam nyoe, nyang nang duek inoe, peu kheueh tameuudeb sabe-sabe donya atawa hana? Hana, tanyoe akan tawoe bak, maka óh maté putôh ubena amai nyang na tapuwoe keudeh. Seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang soleh. Mak, ayah, tanyoe lam donya nyoe na lhèe droe ngon. Nyang peurtama dimeungon ôt abéh nafah. Nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat. Nyang keulhèe imeungon sampoe jak intat tamong. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, peue teuma Teungku? Fasilitas donya. Na lampôh sawét 10 hektar, 15 hektar, 20 hektar. Na pangkat jabatan keududukan dinas. Na keudè di keudè peureulak peuet boh muka. Na blang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak, lampôh sawét na itamong lam kubu? Lah, toko keudè peureulak na itamong lam kubu? Innalillah, baju dinas na itamong lam kubu? Nyang uroe nyoe demi dinas nyan menghalalkan segala cara, demi pangkat jabatan, demi na dasi bak takue, ata hareuem pun tapeuhaleue demi pangkat jabatan. Innalillah. Na tapuwoe lam kubu? Na rugoe? Na rugoe? Blang nyang meuhektar, innalillah, na teupeue lam kubu. Meunyoe blang hana teupeue lam kubu, meunyoe dinas pangkat jabatan hana teupeue lam kubu, meunyoe lampôh sawét hana teupeue lam kubu, pakon uroe nyoe ngon ata nyan jeuet meuhambat tanyoe lam ibadah. Tinggai seumayang sibok lam glé, tinggai seumayang sibok lam blang, tinggai jak beuet alasan hana soe meukat bak keudè, tinggai jak beuet alasan hék that lôn woe kantô, badan leulah capek, pengen bobok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bajée dinas takeubah, lampôh sawét takeubah, blang tinggai. Bak watée nyan datanglah sebuah penyesalan. Uroe nyoe hana meunyeusal. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keudua, nyang ipeungon tanyoe ot binéh nafah soe, sanak famili, aneuëk peurumoh, syara, karabat, sahabat, innalillah. Paleng seutia mak ipeungon bak binéh kubu, nyoe peue kon mak. Droeneuh mak na lakoe cinta maté keu droeneuh mak, na jak peungon trok lam kubu. Seulamat tinggai seuneubok peusangan nyoe na pernah neukalon, sidroe lakoe gak kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neukurok saboh treuk. Keupeue keuneuk lôb lôn-lôn? Pakon meunan, lôn cinta mati keu peurumoh lôn, janji jameun kamoe dua. Wahai Dek Ti, na lôn Bang Midi. Akan Bang Midi teumeunin keu kubur nanti." Jawaban ék leubur, ha mungken Teungku. Hana cerita peungon lam kubu. Nyang keujeuet mak, malam nyoe lôn amanah bék sombong tanyoe, lagak tanyoe hebat, na hareuga lom. Bék tapeugah gob, aneuëk teuh han item peungon lé, bék tapeugah gob, lakoe teuh, peurumoh teuh han item lé teumani saat sudah jadi manyét. Beutôi? Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk, kini berpindah ke tilam yang putih. Hebat tanyoe uroe nyoe, yoh mantong udeb mak. Teujeuet keu manyét hana hebat lé. Nyang keujeuet amanah lôn malam nyoe bék sombong, nyang lagak bék sombong, nyang kaya bék sombong, nyang na pangkat jabatan bék sombong. Hana soe kheun kaya meunyoe hana ureuëng ga. Hana soe kheun lagak meunyoe hana ureuëng jeulek. Hana soe kheun putéh meunyoe hana ureuëng i. Hana soe kheun uroe meunyoe hana ma. Bék sombong. Lôn kalon lam gampông nyang lagak sabe-sabe lagak meungon. Nyang boneng sabe-sabe boneng kan. Bék lagée nyan mak. Pangkat jabatan siat lagée teugeucok pulang lé Allah siat. Nyang keujeuet teuingat lôn sikrek perkataan almarhum Zainuddin MZ, Allah maghfir lahu. Hiduplah kita kayak tukang parkir. Tukang parkir tak pernah sombong betapa banyak kendaraan yang dititipkan padanya. Teukalon tukang parkir keudè peureulak, cru lé tamong Alphard, cru lé tamong Pajero, cru lé tamong Innova Reborn. Nama sombong. Na pernah jak dong foto ngon Alphard gob? Guys, lôn na Alphard, guys. Hana nggo. Dan watée icok moto gob na beungéh geuh. Meuseu trok parkir padub bang warabée cok moto bah na ikheun, bang, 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 lé cok bang, lé cok bang. Na geukheun. Pakon? Karena tukang parkir menganggap itu bukan miliknya, tapi tanyoe lagée nyan cit, lagak titipan, boh idong mancong titipan. Meunyoe Allah jak pinah boh idong mancong droe 5 menit gadôh. Boh idong mancong nyang na bak droeneuh mak watée Allah pinah 5 minét gadôh. Contoh, teungoh beungoh teubiet ngon Honda rot jurông. Hana meuné kaméng iplueng rakeue khap neurhem cakram Honda. Meukhop bak aspal, siblah boh idong gadôh. Gadôh mancong peue hana? Sidroe ureuëng igoe boneng, Allah keuneuk pinah boneng nyan 5 minét. Lam kama geumpa leupah tiga. Watée tarek pintoe geuruthup teulheueb igoe mandum. Ka saré teuma. Ka jeuet tanyoe bék sombong. Le gu penyebab sombong deungon lôn peugah. Nyang peurtama, penyebab sombong faktor keturunan. Mentang-mentang nèk tu tanyoe ureuëng hayeue, tanyoe sombong. Tapi hana mandum, Arab mandum. Nyang keudua, faktor sombong karena kekayaan. Nyang keulhèe, faktor sombong gara-gara lagak-lagak keluarga gobnyan. Nyang keupeuet, faktor sombong karena yaitu dekat dengan penguasa. Mentang-mentang toe ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Mentang-mentang toe ngon Kapolda, nyang Kapolres ngon Kapolsek hana yum. Meunan lah kira-kira. Maka ureuëng syiek lôn, udeb lam donya bèk sombong-sombong. Kai lé. Nyang keudua, ipeungon ot binéh. Nyang keulhèe, ipeungon sampai tamong, leubeh sa ipeungon ot abéh nafah, leubeh dua ipeungon ot binéh kubu, leubeh lhèe ipeungon sampai ya intat tamong. Lôn nak tanyong bak jamaah lôn malam nyoe, kira-kira neupiléh leubeh sa, leubeh dua, peue leubeh lhèe? Neupiléh leubeh sa, leubeh dua, peue leubeh lhèe? Bandum bak babah piléh leubeh lhèe. Teuh uroe, abéh watèe keu leubeh sa ngon leubeh dua. Toh leubeh lhèe teungku nyang peungon tanyoe u akhirat? Nyang peurtama seudeukah jari, óh watèe geuôi makna sadaqatin jariyatin, harta wakaf. Meuseujid teungoh membangun, balè teungoh bergerak. Nyan balè nyan, nyan meuseujid nyan ladang untuk kita ke syurga. Tiket bagi kita masuk syurga. Ciduek renungkan dang binéh jalan sikalon cok meuseujid. Ya Allah, ubé nan raya meuseujid, ya Allah. Padum krek na beusoe lôn kainan, ya Allah. Padum boh sak na seumén lôn kainan, ya Allah. Padahai lôn ka ureuëng gasien that, ya Allah, na neubi péng lé droen, ya Allah. Siuroe 100 sabé meurumpok 50 sabé meurumpok péng. Pi pakon, ya Allah Taala, meulimong neuk bata hana ata lôn inan, cit tanyong bak até droe. Ya Allah, balè ka teudong, ya Allah, sithon, tapi gohlom na warna balè nyan, ya Allah. Mantong warna kayèe. Cèt saboh drom hana meuhai 500 ribèe, ya. Tinggai neumeutreun-treun meuribèe-ribèe sapoh lheueh cit dicèt. Peue-peue hana meucèt-cèt, jawaban kriet. Cit nyan peunghalang tanyoe saboh sagai Teungku Imum, laén hana. Pakon hana ék tajak umrah, pakon han ék tajak haji, pakon han ék tajak keu meuseujid, peunghalang cuma saboh, peue teuma? Oh, nyang keu nyan. Cit pinah ata nyan dumpeue bèrèh, nyang keu jeuet sikrek bahasa lôn Meulayu. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tapeutinggai, nyan nyang habéh. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tapeuhabéh, nyan nyang tinggai. Tiga treuk. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Tapi, nyang han tatem peuhabéh, nyang keu nyan nyang tinggai. Mak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na péng lam ATM 3 miliar. Na lampôh sawét 10 hektar, hana iplueng keu akhirat meulimong. Beugitu abéh droen, harta-hartanya abéh. Hai teutap droen. Tapi uroe nyoe yoh udeb na gaji sibuleuen 3 juta, neupeuwajéb droen aju, tiep buleuen 500 ribèe, lôn bloe seumén, lôn wakaf keu meuseujid. Tiep buleuen, teupanen sawét 10 bak, oh, saboh sawét, sibak bak sawét, lôn jok hasil keu meuseujid. Innalillah, uroe nyoe lam donya tapeuhabéh, nyan keu nyan nyang tinggai keu akhirat. Nyang tapeutinggai uroe nyoe donya, nyan keu nyan nyang habéh uroe akhirat. Mak, harta ayah neubagi lhèe. Nyang peurtama harta jeuet keu lam WC, nyang keudua harta jeuet keu ahli waréh, nyang keulhèe harta tapuwoe u, nyoe ot malam nyoe umi ci seuôt. Ot malam nyoe likot na umu nyang ka 40, na umu nyang ka 50 ci seuôt. Harta droeneuh nyang ka u likot, peue le lam WC, peue le keu ahli waréh, peue le keu akhirat. Le lam, ban saboh Aceh lôn jak nyan jaweueb. Lôn jak dakwah u Medan lam Maulud Mursa, i Pulo Kampé, jawaban lam WC ustaz, lam WC mandum. Pakon? Lagèe haba tapeugah bunoe, meunyoe keu akhirat meuhi kriet tanyoe. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, woe lam maksud. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Pat teungku ileumèe manfaat? Nyoe keuh nyoe ileumèe nyang na bak balè beuet, bak dayah, bak pesantren, dan bak majelis, Umi, jumlah seudeukah bak malam nyang mulia nyoe, 424 ribée. 424 ribée. Dubnoe ramé, dubnoe seudeukah, alhamdulillah, gampông gob le lom. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat adalah ileumé manfaat. Nyoe mak ileumé nyoe na bak majelis ta, umi na neujak beuet mi. Umi na neujak beuet. Uroe Jumat, pat neujak beuet? Nyang sidroe ngieng keudeh, sidroe ngieng keudeh, nyang beutôi ho. Pokok jih bak teumpat beuet, pat neujak-neujak nyoe. Na ramé ureueng jak beuet. Peunoh-peunoh balée, ya. Ulak, u luwa balée, lam balée soh. Mi, bék beu-o jak beuet, ayah deungoe keunoe. Pahala jak beuet hana pat mita laén, cukôp rayeuk pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Aci mak seuôt siat, ék mak seumayang sunat 1000 rakaat siuroe. Ha, ék bék laan 1000 mak jai that. Seumayang taraweh 20 rakaat di meuseujid, payah lu. Tapi neuék beuet mak sijeuem, Abi Muhammad geuseumeubeuet, gurée tanyoe Teungku Imum geuseumeubeuet, Imum Chik geuseumeubeuet, neuék beuet sijeuem mantong. Pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana teumanyong, walau hana neuba kitab, walau hana teumuléh hasil ileumé, walau teungeut. Walau teungeut. Abi geuseumeubeuet jamaah seumeuplah likot. Ya Abi geulab kitab Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. I jamaah likot seumeuplah keudroe. Pajan jagat di lawan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Preuk teukeujot ureueng inong péh bahô ngon. Ya Allah, kawa. Nyan ureueng teubleuet ngon ureueng teupet saban geubi pahala. Ho rot saban, rot pahala hadir majelis. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét lam sidroe simalam mak. Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék mak jak, ék mak bi seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20, 1000 droe 20 ju. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng lagée abang meunokon sit, wai bée, moi bée. Na cit ureueng ka hék geujak beuet meusibée tan geuba. Alasan hana peue-peue teungku, teungku kamoe kok ikhlas geuseumeubeuet. Alhamdulillah kamoe gurée-gurée nyoe si ikhlas mandum. Sabab kamoe teungku hana pajoh bu neubatée meuruboh abi, ya. Teuh meujak seumeubeuet lam tengki Honda, ya kulah masa wa. Mak rayeuk that pahala jak beuet. Bék beu-o-beu-o mak jak beuet na deungoe mi. Ngon tajak beuet geutueng ibadah oleh Allah, ngon tajak beuet udeb agama. Umi, uroe nyoe tanyoe berada pada dunia di ambang pintoe kiamat. Seumaken toe kiamat, Islam seumaken mundur. Shibran bi shibrin, seujengkal demi seujengkal, Islam mulai atret. Sama lagée jameun, jameun teuga bak Islam seujengkal-seujengkal. Bada'al Islamu shibran bi shibrin. Permulaan Islam itu sejengkal demi sejengkal. Dan akhir zaman, Islam pun mulai mundur sejengkal demi sejengkal. Aci mak sama-sama tasimak sikrek hadis. Nyoe bukon. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali beuntuk. Peue neupeugah Nabi, akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal beuntuk. Peue makna Islam tinggal nama? Nyoe malam nyoe tanyoe kon nyoe mandum KTP Islam? Kon nyoe mandum KTP Islam? Tapi KTP Islam, na mandum tatem peubuet peurintah Islam? Hana, hana. Al-Quran tinggal beuntuk, kon nyoe i rumoh tanyoe na Quran mandum? Lôn tanyong na mandum jeuet baca Quran? Andai kata malam nyoe tatéh baca Quran sidroe-droe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Sikalon lam puasa ureueng beuet meuseujid, nyang na lagak geubeuet lheueh taraweh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe ureuëng beuet poh 3 malam, poh teungoh 4 malam meuseujid kiban hi. Meulungkop-lungkop ureuëng beuet. Afala ta'qilun. Poh 3 malam. Sahô, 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 sahô. Beudôh, beudôh, beudôh. Ta'qilun. Kiban ureuëng beuet. Nyoe ka teujadi, Teungku. Meunyoe meunan lôn neutanyong bak ureuëng inong, seuneubok peusangat, na pengen mak Islam nyoe beubangkit keumbali? Na pengen Islam nyoe beujaya keumbali? Ini tahun 2024, geunap 100 thon Islam dilumpuhkan. Di Turki, 1924 Islam dilumpuhkan, nyoe 2024 geunap 100 thon. Nabi neupeugah, 100 thon sigoe neupeulahé sidroe mujaddid, orang yang menggerak kekuatan Islam kembali. Bukan nabi laén, nabi-nabi sot, Allah-Allah sot, agama-agama sot, tapi Islam bangkit. Insya Allah, tameulakée bak Allah, beubangkit Islam lam thon 2024. Amin. Ya, nunggu meudoa. Tapi hana peue nyang meudoa-meudoa tok, hana jak beuet. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam akan bangkit, ngon kebodohan Islam akan tengge. Mak, na pernah deungoe mak nan Perancis? Na pernah deungoe nan Portugal? Na pernah mak deungoe nan Spanyol? Nyan nanggroe Islam awai, ithée Islam. Meunyoe di Spanyol, Andalusia, ilahé para ulama inan. Banyak pengarang kitab yang lahé di Spanyol, termasuk Syekh Imam Qurtubi, beliau lahé di Andalusia, Spanyol. Tapi hari ini, Islam di Spanyol hanya tinggal kenangan. Mereka dikuasai oleh orang-orang kafir. Neutanyong, Teungku, meunyoe inan awai mayoritas Islam, pakon akhé direubot lé kafé? Tajaweueb bak malam nyoe, dikarenakan ureuëng nyan hana geutem peureumeun lé agama. Majlis taklim hana soe jak lé. Aneuëk muda-muda han tem jak beuet lé, teuh malam teubiet keu kota-kota jak nongkrong-nongkrong bak kafe-kafe, mita kafe-kafe nyang na karaoke-karaoke, duek inong-inong agam bak kafe-kafe, nyoe nyang ipeubuet lé Spanyol awai. Aneuëk-aneuëk hana lé gak jok beuet bak balée beuet, hana lé gak jok bak pesantren-pesantren, mereka sibuk dengan keindahan dunia mereka. Diperang oleh kafir-kafir, maka direbut Islam nyang na di Andalusia. Lôn tanyong bak droeneuh, na hawa neuh teujadi di Aceh lagée di Andalusia? Hana? Teutapi mak lôn uroe nyoe ureuëng jak. Balée beuet mantong na di Aceh, dayah mantong na di Aceh, majlis taklim mantong na di Aceh. Teutapi ata-ata nyang awai berkembang-kembang di Aceh. Salah saboh, teubiet muda-mudi malam duek bak kafe nongkrong-nongkrong sampai poh 12 malam, sampai poh 1 malam. Na teujadi di Aceh peue hana? Na ipeureulak peue hana? Na di Idi peue hana? Na di Aceh peue hana? Ka trok, Abu. Aneuëk muda malam keubah gampông hana lé gampông teubiet inong-inong agam. Sehingga aneuk inong barô hana meuhi lé inong, hana meuhi lé agam. Nyoe awal mula hancur Islam. Kenapa? Saat generasi kita tak lagi di majelis, maka mereka gagal paham kepada agama. Tanyoe nyang tuha-tuha nyoe tawoe bak Allah, Islam tinggal bak tangan-tangan mereka. Maka tunggulah saatnya kehancuran lewat generasi yang kita titipkan. Nyan ureuëng tuha nyoe dakwah aneuk miet, tapi biet-biet dakwah lé. Ini pikir ata aneuk miet peugah, ureuëng peugah haba aneuk miet hana ilak kuikée. Kampung. Na sayang keu agama, mak? Na sayang keu agama, mak? Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam udeb aga. Nyoe meunoe lam gampông peuudeb beuet. Ureuëng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, aneuk miet SMP, SMA beuna beuet. Uroe nyoe SMP, SMA han tem lé jak beuet. Nyoe reutak-reutak nyoe jeuet jak beuet. Ban ka SMP ka malée, ban ka SMA ka malée. Ka malée. Itanyoe jameun euntak ngon SMA tajak sikula, mantong sawak ija krông bak takue jak beuet di seupôt. Nyoe bukon cupo? Cupo, nyoe bukon? Uroe nyoe na lom. Oh, na lam. Hana ngku. Ima pih tulo keudroe teuh aneuk hana jak beuet. Alah, nggak apa-apa lah, si kakak kan udah gede, biarin aja lah. Ah, nggak apa-apa, si abang udah besar, biarin abang ke kafe-kafe. Allah ya Karim. Nyang keujeuet gohlom siap jeuet keu ma, ka abéh jeuet keu ma dum. Ma tom, yah tom. Tanggong jaweueb teungku meutuah. Bèk tapike teuma aneuk nyoe meugaleuh mantong kon. Geupeursoalkan uroe kiamat singoh. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe pengen agama udeb beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet, aneuk miet SMP, SMA beuna lam neubeuet. Adak jeuet tapeugöt kanun gampông. Nyoe na Pak Geuchik lam kawan na Teungku Imum. Tapeugöt saboh kanun lam kepala keluarga 200 droe, nyang ka meuninggai 20 droe, nyang teungoh overdosis 20 droe. Hai teungoh sakét. Ah, meunan apa? Nyan bèk jak beuet lé. 150 droe kepala keluarga wajéb jak beuet. Apabila geupré beuet meutai-tai sigoe dua goe, tegur. Lheueh tategur mantong geupré beuet, peuraturan gampông, ceuen nan bak absen, leupas tangan ngon gampông. Apapun bantuan gampông, koh ngon gobnyan bèk jok. Keuhidupan khauri udeb, khauri maté, ot maté sagai lheueh seumiyueb, jak samadiah ramé-ramé, seudangkan khauri udeb, tunangan aneuk, preh linto barô, intat linto aneuk, keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, bèk tem jak, bah beumeunan keudeh. Hana jeuet peugöt teungku. Ruhueng rumoh Pak Geuchik. Meunyoe bi geupeugöt, kaca rumoh bukah keudroe krek-krek. Hana jeuet teungku. Nyang keudua, peugöt peuraturan keu aneuk muda lagèe nyan cit. Nyang keulhèe, nyoe nyang keulhèe beuteujeuen. Peugöt peuraturan keu aneuk miet SMP, SMA. Bèk tanonton keuhancuran terhadap generasi. Peugah lé Aceh ka reuloh, "Eh, begal di mana-mana." Kenapa mereka sampai terjerumus dalam begal? Jawabannya gagal orang tua mereka lam program memproduk anak menjadi anak yang baik. Yah sibuk mita péng, ma sibuk mita péng, sehingga aneuk gagal, gagal, gagal. Na jeulaih, mak? Beurita baroesa di Lhokseumawe, di Aceh Timu, di Aceh Besar, aneuk miet begal SMP, SMA na meuriweueh na. Na meuriseudeh na. Ilôn mak meutuwah lagèe sang-sang drop pikeran lôn. Hana teubayang mak, umu 16 thon imat parang idijeuet tak gob bak jalan. Hana teubayang umu 18 thon idijeuet tak gob bak jalan. Hana teubayang. Tapi ini yang terjadi. Oh watèe lôn cek, lôn cek, lôn cek. Kenapa? Karena mereka tak terdidik dalam pendidikan agama. Lôn garis bawahi, meunyoe aneuk hana neujak jok beuet, akhlak jih diragukan. Karena nyang peugöt ureueng kon sikula, beuet, beuet, beuet. Tapeugah teuk man sikula peugöt nyan awak begal-begal nyan itu anak sekolah. Mak, lôn tanyong bak droeneuh hai. Aneuk SMA, oh glah lhèe ka na ujian akhir nasional, lheueh ujian ka na pengumuman lulus. Lheueh lulus iteubiet icèt bajèe, ipeuraya-raya su honda, honda pasang-pasangan, iwét-wét lam kota Peureulak, iwét-wét lam kota Idi. Lôn tanyong, itukah akhlak anak berpendidikan? Tidak. Tapi ini terjadi. Sama dengan apa? Mereka gagal terdidik bak pendidikan nyan, gagal mengorbitkan generasi berakhlak. Ini musibah. Nyoe bala nyang rayeuk uroe nyoe bukan gempa. Bala nyang rayeuk uroe nyoe bukan tsunami. Bala nyang rayeuk uroe nyoe kon banjir, pucit, dangkal akidah, rusak moral aneuk bansa. Nyoe kheueh bala nyang paleng rayeuk nyoe. Mak, lôn lam Maulud baroesa lôn pidato leubeh sikureueng limong boh sikula lôn peugah haba Maulid. Hampir rab mandum rumoh sikula, Pak Keupala watèe ka tasambutan nyan mandum geupeugah. Aneuk batat-batat that sehingga na guru teuh geumeungajar, trok lam lokal payah geuklik, ipeuklik lé murid. Peue teuma masalah jih? Nyan geudeupeue lé lôn, lôn peugah nyan geudeupeue masalah. Kuék lôn kupeugah cuma bacut jawaban jih. Pakon awaknyan hana lam neubeuet. Umi, lôn teubayang droe jameun, batat lôn mi jameun. Lôn batat jameun. Keu guru beungèh teuh, teugeupôh-pôh sakét até, tapi meulikot beuho tanyoe. Meulikot tateunak tatrom guru teuh meukeue seungab iék-iék teubiet. Geubli lé ibu meutot-tot, ya teuh jameun nunggu. Ilôn mak lôn pura-pura piep rukok glah SMP mak. Deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok, ya lôn Pak Geuchik ka peugah bak ayah lôn. Nyan dub nan tahormati Pak Geuchik. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bi rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok tampa kan reuoh. Soe aneuk miet nyan Pak Geuchik bék keuneuk rasu neuh péng gampông dum peukong kriet that. Aneuk miet nyoe. Ilôn jameun woe sikula ngon tangen ureueng tuha, pak wa meu'ah beuh, pak nek meu'ah beuh. Jameun jinoe ngon Honda, ikeue meuseujid kocok keu Honda. Nyoe bukon. Teungoh meugreng. Nyang dai imum umu 70. Geuneuk kheun nyoe ureueng meukheun jih. Inna sholati wa nusuki. Hang reubeuh kheun lé. Inna sholati. Hai geupike keu ambo ju inna sholati wa suzuki wa Yamaha keudekat. Reuloh peue hana? Ah, keujeuet mak aneuk miet hana lé, pakon hana akhlak gara-gara hana lam didikan agama. Na peunteng jak beuet, tapeugét peuraturan saboh keu aneuk SMP, SMA, nyoe pat balée beuet kana, nyang bahwa lam gampông seuneubok peusangan, SMP, SMA malam wajéb jak beuet, hareuem wét-wét lam gampông. Jak beuet poh 6 seupôt beuna u balée, poh 10 woe u rumoh. Apabila meurumpok aneuk beurangkapoe aneuk iduek bak wifi, iduek bak kidée-kidée, malam hana ijak beuet, drop aneuk nyan woe u rumoh. Meunyoe teungoh watée ék beuet, jeuem poh 9 teungoh 10 jak intat bak balée beuet, lewat poh 10 meurumpok, jak cok, jak puwoe u rumoh. Meunyoe nyan kanun neupeugét lam gampông, hai tokoh-tokoh gampông, dua manfaat. Yang pertama, balée beuet lam gampông akan udeb, yang kedua, generasi akan berakh. Tapi meunyoe aneuk miet nyan hana tem program paroh bak beuet, ka kheueh balée-balée beuet lam gampông, jeuet la hayyun wala mautun, hai tem udeb, hai tem maté. Nyoe nyang kan neuwoe eunteuk neupeudeb iéleumé klek-klek bak sang ôk lôn. Neutumpang ulée, neubleuet neupet, neubleuet neupet, neubleuet neupet, neukheun sikrek. Atai syukurullah meureudu peugah na beutôi, neujaweueb keudroe ngon até droeneuh. Meunyoe uroe nyoe hana tem, droeneuh na keukuatan, droeneuh tuha peuet, tuha lapan, tokoh keuchik, hana tem peureumeun keu aneuk miet nyang teungoh rayeuk lam gampông, meunyoe keu ureueng chik leubeh lom. Bék jak peugah-peugah nyoe aneuk miet cukôp batat, peugah tiong jeuet jih. Peugét awaknyan na cara. Keureuja sama ureueng chik ngon tokoh gampông. Gadôh peugah nyan keu urusan ma droe maséng-maséng. Oke, urusan ma maséng-maséng. Teureulôh nyoe gampông ma jih, kon gampông tanyoe reuloh. Peue seungab, eh? Nyan seungab teurimong, peue seungab han teurimong, oleh han teurimong keu teuke tak ada kuat woe. Bèk lé mak, cit seuôt beujujur meunyoe nyoe, nyoe meunyoe kon, kon. Ata lôn peugah nyan, ék nyoe lam ulèe droeneuh. Beuraya neuk deungoe lakoe nyoe, gotru nyoe. Meunyoe han ka keukalon-kalon awak nyoe teungoh meunamu, insya Allah. Meunyoe lawak lawét nyoe ipiep sabé likot moh jih horot bak simpang ipiep sabé. Lém cak kaméng ureueng musang-musang jih bak abah peuduek teungoh. Akan trok. Nikmat abah tu akan terjadi. Pakon? Karena aneuk tanyoe hana lam didikan agama, sehingga watèe ramé ureueng peubuet salah, dianggap salah nyan menjadi sebuah kebenaran. Ék mak deungoe mantong? Apa doa? Tak awai mantong ko. Ya Allah, bak u biraya. Ureueng syik lôn sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Yang kedua, mak, tapuwoe u akhirat. Ilmu bermanfaat, na ileumèe nyan bak majelis taklim. Mak, tanyoe wajéb jak beuet lhèe boh ileumèe. Ileumèe tauhid nak taturi Allah, ileumèe fiqah nak sah iba, ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala iba. Mak, meuseu lôn peugah lhèe boh ileumèe nyan, ék mak deungoe? Nyang peurtama ileumèe tauhid, neuk, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh neuk? Neuk, ya inong, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh neuk? Sifeuet 20 padub boh neuk? Hai. Puja. Aneuk agam, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh? 20 jikheun, satu, dua, tiga. Nyang wajéb bak Allah 20 boh sifeuet. Nyang wajéb tateupeue tanyoe 20. Sifeuet kamalat Allah itu banyak. Nyang wajéb teupeue 20. Umi, nyoe reutak-reutak aneuk miet nyoe diapai, reutak tanyoe ma sinyak ngon yah sinyak kon apai. Peue cit? Implementasi lam kehidupan. Contoh, Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Teungoh taduek-duek roh takheun keu gob, tameusah-sah. Hai. Nyoe bèk kapeugah-peugah sapat. Nyoe bèk kapeugah-peugah sapat. Bak kah kupeugah. Beuna ka teupeue. Hana kapeugah, pane kuteupeue. Awak inong bak geuchik. Hana jeulaih. Nyan geubloe Honda baroesa kan. Bèk BLT geucok. Tasah bak si A ngon si B dua tasah. Bak até tanyoe hana tateupeue, ingat, na nyang Maha Sama. Siapa? Allah. Tacu ata gob, tapeungeut gob, tabuliet-buliet suara gob. Jak bak nujoh, jak bak pesta rumoh gob. Magun di likot bantu-bantu rumoh. Óh watèe woe buliet-buliet culok jilbab. Nah, meuri ka geukhém sabab seuréng geububuet. Takira hana soe ngieng, na nyang Maha Basar. Siapa? Allah. Até tanyoe brok dan keu gob, até tanyoe meu'in keu gob. Na nyang teupeue até tanyoe? Itulah Allah yang bersifat ilmu. Nyan lagèe nyan taba lom udép, meunan contoh. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah iba. Inti buleuen Rajab jak cok seumayang siuroe simalam limong watèe lewat Isra dan Mi'raj. Mak, sembahyang dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Beutôi peue salah, Mak? Itu betul, karena Allah yang mengatakan, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubit salat mencegah keji dan, tapi teungku, ureueng na geuseumayang pakon akai mantong brok, geuseumayang pih na geuceumeucue hana keubah, geuseumayang pih na geupeungeut gob pih na, geuseumayang pih na geukheun keu gob gobnyan lam boh sa, lam-lam seumayang keu gob. Seumayang taraweh keu meurjamaah ramé-ramé. Allahu Akbar. Blak tableuk deu jakrong gob. Mangga. Wadimor. BHS nyan jakrong hai. Nyoe ya ikeue nyoe mangga, nyoe jakrong ibileh gagal, lé caleg gagal baroesa nyoe. Meumeunang tan sôk jakrong that. Pas sujud, Allahu Akbar. Likot aki gob bukah-bukah. Ya Allah, ku anco aki. Nyoe pasti awak Kuala Leuge, parah aki, ya Allah. Lam seumayang brok akai. Kon luwa seumayang, lam seumayang. Pakon? Jawabannya, seumayang hana geutueng oleh Allah. Meunyoe seumayang geutueng lé Allah, insya Allah akai akan gét. Mak, lôn peugah ileumèe seumayang, ék mak deungoe? Rukon seumayang padum boh, Mak? Rukon seumayang 13. Keudua kidam. Cikheun sama-sama aneuk inong. Rukon 13 cikheun. Peurtama niet. Bumi Rama lagèe geupeurunoe lé Abi. Kiban geupeurunoe, peurunoe? Hana? Kiban cikheun, satu, dua, tiga. Lhèe teuk keubi, peuet Fatihah. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teuk keubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Mak, rukon 13 geubagi. Nyang peurtama kau, nyang keulhèe pék, nyang keupeuet qal. Nyan mak lhèe boh rukon qalbi, qauli, fi'li, paleng hék peutimang rukon qauli. Mari sama-sama tadeungoe that lagèe beuet ju. Syarat baca rukon qauli mazhab Syafi'i, beudeuh deungoe keudroe, huköm deungoe keudroe wajéb. Deungoe lewat sampéng meukruh, ideungoe lewat blah déh hareuem. Wajéb deungoe keudroe, meukruh ideungoe lewat sampéng, hareuem ideungoe lewat blah déh. Peue makna ubé paih keudroe mantong bék deungoe lé gob? Bismillahirrahmanirrahim. Ka jeuet. Ladôm na ureuëng geuseumayang babah meu'mot su tateubiet. Babah lagée ureuëng pajoh bu seu-uem, tapi su tan. Hana. Apalagi cit hana meu'mot babah lagée robot nyoe. Tatanyong pakon meunan seumayang Pak Wak, lôn nyak seumayang ngon até, ya, brat lom sakét na. Na peureulée jak beuet. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli, bék gadôh tasydid, bék meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Hilangnya tasydid berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang, toh jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Padahai ihdinas sira. Nyoe kan ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na mak umpung bieng nyang tupat? Jijak daerah Matang Pelawi, cit lheueh-lheueh umpung bieng na tupat? Ha, na nangku, mandum umpung bieng cikok. Pakon nyan barô ôt Fatihah, gohlom baca tahiyat, gohlom baca atala rukuk, gohlom lam iktidal, cukup ramé bermasalah. Meunyoe meunan mak, na peunteng iéleumé jak beuet mak? Na peunteng iéleumé seumayang mak? Tapi padum droe ureuëng na geujak meurunoe iéleumé seucara terperinci per item seumayang? Hana deungoe. Geupeujeuet-peujeuet, geupeupleu-peupleu, sabab meuhi hana peunteng. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, nyan peue kang buda-buda? Ya Allah. Laén na lam. Na lam nyang beudôh ya Allah, nyoe kubri keuseumpatan ya Allah ju. Ka dah na punya awak. Mayang ai. Ka na pu mak mé ka trok SMS bak lakoe woe je na pu. Raya kheun bèk pulang bèk, banyak woe ju bèk lé duek inoe. Keunan tampah tu rumoh. Mak sabah na trép-trép, mak i teungoh 12 dah baca doa dak woe. Nyoe malam nyoe khusus nyoe leubeh laén. Laén ngon bahasa peugah gampông gob. Mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak sot. Nyang keudua, nyang keulhèe, syarat lom, peutimang lam seumayang, toh sigohlom tatueng tajak uman, tajak seumayang, tajak uman tatueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, mak meunyoe muka hana abéh bulut, na sah tueng seumayang? Tanyoe mak tajak bak khauri. Nyang seupôt barô trok tawoe. Sambilan jak bak khauri, meurumpok seumayang luho bak jalan. Bak jalan. Nyan nyang harok na ureuëng inong lagèe nyan inoe. Di gampông nyoe na, na, na. Nyoe na. Keuneuk puléh kaôi dua boh. Nyan meunan teungku beutawadhu. Tanyoe peurumoh na desya ngon lakoe, woe lakèe meu'ah. Nyoe keuh lakèe meu'ah, ikeue buleuen Ramadhan. Na geutôi ibadat puasa lé Allah Taala. Woe lakèe meu'ah lakoe. Ayah. Neuduek lé. Pakon kah lagèe ureuëng uwoe. Ayah. Seubeuna jih ayah kan, lôn kubrat desya ngon droeneuh. Udah desya keuh. Keu nyoe keuneuk peugah. Aku udah jeuet. Peugah aju hana aku udah jeuet. Nyoe meunyoe kupeugah pasti beungèh cit kapeugah aju lé. Hana aku udah jeuet peugah. Pokok jih ayah lôn kudayek desya ngon droeneuh. Cit kapeugah, ayah, nyoe ka lôn peugah. Meunyoe teukeudi beungèh hana tueng kulét pih jeuet ti. Pokok nyoe kupeugah. Ayah neueu lawét nyoe ku lalée ngon HP. Kupeugah bak droe kumain TikTok kon. Usit, mamak selingkuh. Hah? Hah? Cakap ulang kata. Mamak selingkuh. Ngon soe? Ngon Paudi. Paudi dah. Hai, Paudi alu-alu. Ah, tu. Ka trép. Lhèe buleuen. Ka ulang lom han lé. Lakoe nyang gèt geusuek ulèe peurumoh. Meunyoe memang kah sadar, lôn seunang. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Umi, meunyoe meurumpok lakoe model nyan seunang? Meunyoe meurumpok lakoe model nyan na seunang neuh? Seunang, seunang, mangat that droeneuh. Tapi teuh lôn kalon hi lakoe nyang na-na ipeurlak sang na model nyan. Meunyoe nyan model hi lôn kalon, meunyoe nyan salah peurumoh sang. Lam kotak penalti 12 paih po. Tapi lakoe nyang gét pakriban lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe beuleubeh raya bak peurumoh klik. Pakon neuklik, ayah? Ada jalan lôn kok geuh akai kah. 15 thon aku meukawen ngon kah, kok geuh akai kah. Lheueh ka meuseulingkuh bak lôn ka peugah lom gét akai kah. Lôn kok brôk akai mantong gét akai kah ngon akai lôn. Teuma ayah pakon neuklik? Na kateupeue, hana, ilôn lakée kah cit. Ikah 3 buleuen, ilôn 5 buleuen kah. Ngon soe ayah? Ngon si Erni likot rumoh. Ka paléh toe nyan lom. Sama-sama mengaku bersalah dapat diperbaiki. Meunyoe meunan mak, na peureulée jak beuet mak? Na peureulée mita ileumé mak? Maka meurunoe ileumé tauhid, fiqah dan tasawuf. Nyang keulhée, tapuwoe u akhirat doa anak nyang, han saleh aneuk meunyoe hana lam dayah atau lam didikan agama. Mak, neujak jok beuet aneuk na deungoe mak? Lagée ureuëng jameun kheun, bu beulolo eungkot beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulolo eungkot beucut, sikula beuna akhirat tatun, jak sikula bék ipeungeut lé gob, jak beuet bék peungeut gob. Apa? Neuk, ya ubit-ubit ulang lagée teungku kheun nyoe. Meunyoe tajak beuet tok-tok, ka kheun agam hai. Nyan ka kheun, ka kheun mandum satu teuka. Meunyoe tajak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabe keunong peungeut bak gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Sabe peungeut-peungeut gob. Ah, apa ya? Sikula tok hana beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi ka deuh peungeut-peungeut gob. Jak beuet tok hana sikula, han tapeungeut gob, keunong peungeut bak gob. Meunyoe meunan sikula peunteng, beuet leubeh peun, mak lôn amanah malam nyoe, mak neujak jok beuet aneuk. Uroe nyoe hana peunteng seudeukah jariah, uroe nyoe hana peunteng jak beuet, uroe nyoe hana peunteng aneuk doa nyang saleh, pajan peunteng? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di kutika tawoe bak Allah baru peunteng. Malam pertama lam kubu, malam kedua, malam keulhée. Malam keulhée lam kubu, lam mata, lam idong, lam geupinyueng, lam dubur kubul, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai kumbong, ulat trok teuka, kala trok tiba. Malam keunam, keutujoh, malam tujoh, beureutoh tuboh tanyoe lam kubu. Puak beureutoh. Lagée umpama keubeue nyang ka anyot lam krueng meuminggu-minggu. Tacukéh kayée, puak beureutoh. Ipeupo ulat-ulat brot nyang na lam pruet keubeue. Meunan keuh tanyoe beureutoh lam kubu. Malam keu-44, lam kubu ka jeuet keu laôt darah, iteubiet tamong apui lam sagoe-sagoe kubu. Aroh geupeu idhin lé Allah jak kalon kubu, lheueh nyan roh nyan imeuhadab Allah, "Ya Allah, jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah, ya Allah. Lôn masa i donya hana amalan, ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya beu-o jak beuet, ya Allah, lôn i donya beu-o meuseudeukah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah, neupeu idhin keu lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, jak lakée pahala bak aneuk nyang lôn keubah, ya Allah." Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe, pajan iwoe roh u rumoh? Malam Jumat lheueh azan Maghrib. Teudong roh droeneuh mak, teudong roh droeneuh abu bak pintoe rumoh lheueh azan Maghrib. Cukup bahagia neuh meunyoe uroe nyoe lam donya neuproduk anak menjadi anak nyang baik. Na ijak beuet i paya pasi, na tinggai bak dayah, neuwoe teuk malam Jumat u rumoh. Neukalon aneuk neuh teungoh baca Yasin ngon peurumoh, ngon cuco neuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai habéh. I Samadiyah, i tahlil, i lôn jaroe. Ya Allah. Neubri ya Allah beureukat Samadiyah, Yasin, tahlil lôn ya Allah. Neupeujeuet keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui nuraka droen ya Allah. Beureukat Yasin, Samadiyah, tahlil, neujadikan kubu ureuëng syik lôn keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang nuraka. Neubri kubu ureuëng syik lôn beuluwah, beutrang, beubahgia lam alam kubu. Mak, roh droen bak pintoe rumoh, neudeungoe aneuëk lagée nyan neumeudoa keu droen, seunang? Seunang? Coba seubalik demikian. Aneuëk nyang takeubah uroe nyoe, bék la'an dibaca Yasin, bék la'an ditahlil, bék la'an di Samadiyah, di seumayang Maghrib han item, sedih tidak? Neuwoe u rumoh malam Jumat, neueu aneuëk deungon meugalée-galée bak ruang tamu. Neukheun, "Aneuëk, mak nyoe pat i luwa aneuëk. Ka kalon lam kubu mak aneuëk. Tuboh mak ipajoh lé ulat aneuëk. Tuboh mak ka beureutoh aneuëk. Kubu mak aneuëk ka jeuet keu laôt darah aneuëk. Mak ka buhuk lam laôt desya aneuëk. Neuk, keukirém doa keu lôn neuk. Sikureueng buleuen lôn kandong gata neuk. Lôn peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata seulamat, mak plah pruet mak deumi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh neuk. Rata blang gob mak teuh paih seumula neuk. Rata lampôh sawét gob mak teuh paih keureuja mak mita péng ngon bloe susu gata neuk. Beugitu gata rayeuk dewasa mak jak intat sikula neuk. Ka bangai mak, ka bangai ayah gata, bék bangai gata neuk. Mak jak intat gata sampai keu fakultas tinggi, tinggai seumayang mak. Tinggai puasa mak neuk. Uroe malam mak ngon ayah keureuja hana meurumpok jak beuet neuk. Bak mita péng deumi kah neuk. Mak peugöt rumoh mangat ka duek bék malée ngon kah, kah hana rumoh neuk. Mak ngon ayah mita péng bloe honda keu kah mangat ka jak sikula neuk, neuk. Hana mak peunteng jabatan kah neuk. Hana mak peureulée sikula kah neuk. Hana mak butuhkan keuhebatan gata neuk. Mak meunyeusal uroe nyoe neuk. Nyang mak peureulée doa neuk. Mak buhuk lam laôt desya, takirém doa keu mak neuk. Takirém doa keu mak neuk. Bak watée nyan umi baru sadar, "Ya Allah, pakon aneuëk lôn hana nyang meudoa keu lôn, ya Allah." Bak watée nyan baru sadar mak. Nyang keujeuet umi, teuingat lôn naseuhat Imam Ghazali, pajan meuyum udeb óh watée ka maté. Wala qadral hayah illal mauta. Han ék taboh yum keuhidupan, pajan meuyum keuhidupan óh watée ka maté. Mak lôn, ayah lôn, sikrek peusan lôn. Bék tameubiet-biet bak tapura-pura, ka roh tameupeura-pura bak tabiet-biet. Mak, donya hanya fatamorgana, donya hanya sementara, mak. Bék neumabéh that-that ngon donya nyoe, peucit akhirat tujuan kita. Nyoe uroe nyoe bak donya tameubiet mita péng uroe malam keu modal keuhidupan, pangkai ini, pangkai itu, derajat ini, derajat itu. Tabloe uroe nyoe jabatan, tabloe kurusi uroe nyoe, han lewat tamita cara beulewat. Péng tamaénkan deumi pangkat jabatan, tameuabéh bak keuhidupan donya, tapi bak akhirat meuseujid rab-rab han lheueh. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan woe bak sot putra pembahasan tanyoe bunoe. Bahwa tapuwoe keudeh ileumé manfaat, doa anak-anak saleh dan seudeukah jariah. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Tanyoe beurada lam bulan Syakban. Bulan Syakban nakeuh bulan neupeuamphon desya lé Allah bak malam nisfu Syakban. Malam nisfu Syakban tanyoe geupandang lé Allah lewat dua pandangan. Nyang peurtama, pandangan rahmat keu ureuëng nyang taat. Nyang keudua, pandangan ampunan bagi ureuëng-ureuëng nyang bermaksiat. Nyang keujeuet, nyang tapreh-preh tanyoe malam nisfu, di mana bak malam nisfu Syakban adalah malam geupeuamphon desya. Mak, na padum boh desya nyang hana geupeuamphon bak malam nisfu Syakban. Antara laén nakeuh desya syirik. Ureuëng syirik hana geupeuamphon desya bak malam nyan. Syirik menduakan Allah, syirik deuh seulaén Allah. Meunyoe roh ubit-ubit lôn mak mantong na ureuëng jak puja-puja bak kayée rayeuk. Nyan tajak yub bak keutapang, tatumeung boh manok. Tareumpok rukok Gudang Garam meutujoh bak. Tareumpok boh kruet meulimong boh. Trok bak péng na geupasoe inan. Na lom ureuëng jameun geujak boh malang bak babah jurông geupeuduek idéh. Lam plôk BH, kolor. Udang garam, péng, keupeue jak boh malang. Yakin teuka nyan syirik. Nyang keudua, hana geupamphon desya malam nisfu Sya'ban, ureuëng durhaka dengan orang tu, ureuëng durhaka ngon ureuëng syik, hati-hati, maté dikhawatirkan han seulamat iman, hanjeuet taucab la ilaha ill. Nyang keudua, i donya geucabot beureukat raseuki lé Allah, mita péng uroe malam, tapi raseuki hana meurumpok. Nyoe ho aduen lôn, mak lôn, ayah lôn. Meunyoe pengen raseuki mudah, peumulia mak ngon yah gata. Manusia keuramat lam donya ibu. Tanyoe sibok mita beureukat bak gob, beureukat bak mak tuwoe teuh. Kon hanjeuet boh, kon hanjeuet jak com jaroe ulama, kon hanjeuet jak bak kuburan ulama, kon hanjeuet jak bak habaib, kon hanjeuet jak bak ureuëng beureukat, kon. Tapi ada orang yang paling berkat bagi kita. Siapa? Ibu kita. Nyoe ma hana peureumeun. Nyang laén abéh tajak mandum. Bék lagée nyan. Mak tapeureumeun, laén tamita. Nyoe Teungku meutuwah. Nyang keujeuet malam nyoe bacut lôn singkat mantong. Meunyoe pengen raseuki beureukat, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syik. Kiban makna mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syik? Mak teutoe inoe, yah teutoe inoe, ék tawét 5 minét, jak bak mak beungoh siat, seupôt siat. Tanyong mantong, mak sehat, ayah sehat, sehat neuk, göt mak lôn teubiet beuh ka jeuet. Mak jiôh, yah jiôh, cok HP telepon. Beungoh sigoe telepon, seupôt sigoe. "Assalamualaikum, Mak." "Alaikumsalam." "Sehat na, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Ikah inan kiban?" "Lôn alhamdulillah, Mak, sehat." "Kiban, Mak, ayah na göt teungeut?" "Ayah kah sibak teungeut." Suboh meusigoe tan. Beungoh sigoe telepon mak, seupôt sigoe, seunang até mak, teubuka pintoe reuseuki. Bék tuwoe-tuwoe keu mak, na deungoe umi? Na deungoe? Cukôp hék mak keu geuta, lhée boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah hanya menafkahinya. Lôn tanyong, soe hebat mak ngon ayah? Hebat mak pakon? Bak mak lhée boh, bak ayah saboh, bak ayah lhée boh, saboh bak ayah lhée boh, saboh ayah lhée boh. Bukan. Nyang keujeuet umi ureuëng syik lôn, bék neulupakan orang tua. Po mak tanggong sibungong meulu siton, po mak hana mangat bu. Neuduek neudang ngon neuéh, po ma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutuk. Ciboh yum mak, ciduek cirenungkan, ya Allah. Ho ureuëng inong nyang peunah lôn duek lam rahim gobnyan seulama 9 buleuen, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah suleueng bu keu lôn, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah boh budak keu lôn jameun, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah rah ék rah iek lôn, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah tingku lôn jameun, ya Allah. Ho jaroe nyan jinoe, ya Allah. Ya Allah, pat ureuëng tuha nyan jinoe, ya Allah. Ho ka ureuëng agam nyang tak peunah mengenal lelah, uroe teut ujeuen rhah, geumita nafkah, geudidik lôn hingga dewasa, ho ka ureuëng tuha nyan, ya Allah. Ciduek, cirenungkan, cibayangkan siat. Dubna hék peujuangan ureuëng chik keupada tanyoe aneuëk. Pakon watée tanyoe ka berhasil, pakon watée tanyoe ka hebat, ka tuwoe terhadap orang tua. Maka lôn mohon bak mak lôn, bak ayah lôn, bék neulupakan ureuëng chik. Nan deungoe mi? Umi nan deungoe? Oi, nan deungoe? Keujeuet mak ayah lôn hék that-that mak geutanyoe. Ureuëng chik keu aneuëk meuseuek-meuseuek keu useuha. Pakon tanyoe aneuëk pisang putik meuhareuga, bék meunan. Nyang keudua, nyang hana meurumpok ampunan malam nisfu Sya'ban adalah orang yang memutuskan tali persaudaraan, putoh syara. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan, han tamong syeuruga. Putoh syara paké ureuëng lhée boh faktor. Nyang peurtama, paké ureuëng gara-gara harta. Adoe ngon aduen han item gét bak peura'i harta, beutôi peue kon? Adakala rayeuk keu aduen ubeut keu adoe, adakala lampôh gét keu aduen hana gét keu adoe. Toh cuntoh, nyoe jurông, nyoe lampôh. Na lampôh likot jih saboh treuk. Nyang likot jok keu adék, nyang ikeue cok keu abang. Karena tong jalan hareuga meuhai. Nyang likot tan jurông, ikomplain lé adék, "Bang, nyang ikeue neubi keu lôn, droeneuh na péng, neuh kaya, na kuliah, na gaji, di lôn sapeue tan." Ikheun lé aduen, lagée kuato kacok na katueng, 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 kubah inan. Palak adoe, meunyoe nyan tutôn, droeneuh kon bang lôn na. Kah pih ka adoe lôn. Palak adoe, maté lôn, maté lôn bèk neujak, maté lôn han kujak. Kheun aduen, ikée pih lagée kah. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah. Bèk kajak bak lôn, kiban tajak ka maté. Na keujadian pun na. Rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara péng. Nyan bukan. Nyan na péng karu. Tapi bèk na bandeng mangkin lôn kalon pakon tanyoe karu rumoh tangga. Karena tapeusaban udép tanyoe ngon gob, han saban. Oi, han, nggak selevel sama orang lain. Neuduek bak traih rumoh neukheun bak lakoe na. Ayah. Neueu lakoe Fitri. Kiban mangat udép nyoe. Peuet pat pesta, peuet boh model icok bajèe keu inong nyoe. Keu lagèe droen saboh han lheueh neucok. Hai, bèk neupeusaban lakoe gob ngon lakoe droeneuh. Lakoe gob keupala PU Aceh Timu. Lakoe droeneuh awak EU di Aceh Timu, han saban. Han saban, mak. Bahagia, mak, kon bak pandangan mata, bahagia bak até. Neueu lôn boh cuntoh. Droeneuh neuduek bak traih rumoh ngon lakoe, neueu gob lewat ngon lakoe, neukheun bak lakoe, "Ayah, neueu awak jih dua kiban seunang. Tiep seupôt jak ngon lakoe, ék cok honda, imat bak kieng lakoe, jak tiep seupôt seunang keudeh." Thok kheun, droeneuh kheun. Di awak ék cok honda, tinggai kalon keu droeneuh duek bak traih. Ikheun rumoh dek, ka lheueh awak jih dua, kiban bahagia. Taho tajak, rumoh iduek seunang. Ka lagèe kah tiep uroe ka pakat jak. Nyang nyoe sang-sang seunang meudeh, nyang jih sang-sang seunang meunoe. Pakon? Pandangan mata kon seunang, tapi seunang bahagia datang bak hati yang mampu syukuri nikmat Allah, hati yang merasa cukup dengan apa yang sudah ada. Itulah hidup bahagia. Ngon péng reuloh ureueng, ngon péng anco ureueng, nyoe bukon. Nyan eu baroesa pemilu tanggai 14. Tanggai 13 seupôt ka duek-duek ureueng keu rumoh. Preh-preh nyang tak péng. Jak partai jih 300, jak partai jih 200. Sampai singoh beungoh sadib ngon gaji gob sibuleuen tanyoe. Nyang keunyan udeb tapiké kapah lé ulèe kah nunggu. Leleuh. Nyang keujeuet lôn kalon meunyoe model nyoe cara bermain tanyoe masyarakat lam piléh pemimpin, ubit kemungkinan Aceh lahé pemimpin nyang gèt, ubit. Awaknyan meukuboh babah bak lagu. Neubi ya Allah, Aceh beuaman, na keuadilan lam pimpin nanggroe. Lakèe bak Allah pemimpin nyang meuiman. Tapi tanyoe rakyat, peureté-peureté deuk mandum. Preh péng gob, rata péng tugom. Soe nyang jok péng tugom. Aci sama-sama seuretak mandum. Soe nyang jok péng, meusidroe hana tueng. Hai jok lé. Nyoe preh, he, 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 he. Ha, ka meuri seungam tu. Tiep seupôt cok péng gob, nyan tanggong jaweueb uroe akhirat lah. Uroe akhirat tanggong jaweueb di hadapan Allah. Tateupeue tanyoe soe gob meunyoe gobnyan desya, tapi nyan akhirat. Ngon péng reuloh ureueng. Alasan peue teuma, hana péng laén teungku. Manyang beureukan tan péng ka hana maté lom. Teungku, hôi kujak dakwah, nyoe kupeugah, meuhi dakwah seungab, kita boleh banyak seungab. Sare jak jok. Sare jak jok, hana piléh parot. Rumoh-rumoh teungku itamong. Teungku pih keucok, teungku bungo dong. Nyang lucu na teungku lom bagi-bagi péng, peue teungku nyang bakée kon teungku. Ya, no? Jadi, dia karab pemilu ka mulai ucong. Ha. Kan lagée paléng panyöt seungab. Dak jeuet ka beupemilu tiep uroe, hana payah hareukat. Nyang keujeuet Aceh. Talo sabe-sabe, nyoe keuh nyoe nunggu. Beulanda ipeutalo ureueng Aceh ngon péng, icah, ipeupe péng lam peudai trieng, beudôh ureueng Aceh cah peudai trieng. Pai pike Beulanda gagah akai. Teuntang uroe nyoe nunggu. Nyan kalon karon. Peugah lé pulan-pulan, aci sama-sama seureuntak jeuet meusaboh Aceh. Soe mantong nyang jok péng, kamoe hana meutueng péng droen, kamoe hana meutueng, hana meutueng, hana meutueng. Bandum hana tueng. Na habéh péng caleg. Caleg hana habéh péng, itanyoe hana cok péng gob. Nyoe caleg péng habéh meunang tan, han pungo caleg. Ngon tiang trép peugah haba tu. Nyan keuh meutuwah ureueng chik lôn nyang berbahagia. Taubat bak Allah, lakée amphon. Beubiet-biet taubat. Nyoe taubat, enteuk buleuen 9 cok lom piléh gubernur. Taubat lom, 5 thon ukeue cok lom. Ulok-ulok. Ureueng chik lôn nyang berbahagia. Woe lom azat. Ngon péng reuloh ureueng. Nyang keudua, paké ureueng faktor jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab lam gampông, sigoe piléh dewan, sigoe meuyeuh lam gampông. Gob duek dewan, gob cok Tok gaji, gob duek bak Senayan parlemen, gob ék moto mewah, tanyoe lam gampông nyang meupriek-priek spanduk, tanyoe lam gampông nyang meureuga-reuga musoh. Ho ka syara lôn, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Han tamong syeuruga neuh, meunyoe putôh syara. Walau neusantun ngon yatim, walau neujak haji, walau neujak umrah tieb-tieb buleuen, rot teubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh tali persaudaraan. Ingat, desya ngon Allah mangat taubat, desya ngon manusia tidak segampang membalikkan telapak tangan. Desya ngon Allah, benci keu desya, menyesal ateueh desya, cita-cita hana keumbali keu desya. Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 12 malam manoe tobat, seumayang tobat, istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe bak Allah, ya Allah, neupeuampôn desya lôn seulaku ayah bagi aneuëk lôn. Neupeuampôn desya lôn seulaku lakoe bagi peurumoh lôn. Ya Allah, aneuëk ngon peurumoh amanah nyang Droen titip bak lôn. Neuyue jaga aneuëk peurumoh lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Tapi lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat. Lôn biarkan aneuëk lôn hana ijak beuet, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Han lé lôn ulangi, ya Allah, han lé lôn ulang, meunyeusal lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, malam baroesa, ya Allah, hana reuncana keuneuk cok péng nyan, ya Allah. Tapi ya intat u rumoh. Ka lheueh kupeugah, na kutueng, ipeugah seudeukah. Kutôp pintoe, bak pintoe ilat péng, ya Allah. Sidroe-droe 300, ya Allah. Limong keu rumoh 1 juta deungoe jok péng, ya Allah. Ya Allah, hana reuncana cok, ya Allah. Ipaksa, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Tanyoe tim meusé, ya Allah. Lôn tim meusé, ya Allah. Hana kuintat, yue ya intat, ya Allah. Neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Caleg, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Hana reuncana keuneuk bagi, ya Allah. Man gob pih ka ibagi. Kubagi nak meunang nyang sakét, ya Allah. Lôn kubi hana itôp. Allah Maha Pengampun. Lagée ampôn Allah. Na deungoe mi? Dan desya ngon Allah, tapi desya ngon manusia paleng hék. Syarat taubat desya ngon manusia, tamah saboh teuk syarat, seutôt manusia nyan lakée meuáh. Hana meumada, jak mat jaroe, meuáh beuh. Meuáh beuh. Hana. Pendapat Imam Al-Ghazali, lakée meuáh bak gob sebutkan juzuk desya. Nyang kheun keu kah bak si pulen meunoe, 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 nyang keuh lôn tukang kheun. Lakée meuáh. Tanyoe ka meunan uroe raya, mat-mat jaroe sagai. Salatullah salamullah. Bak babah putra, lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Lahé peue? Batin peue? Nyoe ureueng inong na pok-pok mieng lom, "Ya Allah, Kak Nur, pajan dua udu, lahé batin ya." Muah, muah lam. Kamoe hana ék pok-pok mieng misé keu pureh jok keureuh dum. Ha, kiban nyang beutôi taubat, meunoe contoh, meuseu na salah ngon Pak Geuchik, jak Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, neupeumeuáh keusalahan lôn, Pak Geuchik." "Peue salah kah ngon lôn?" "Na teuingat neuh, Pak Geuchik, puasa nyang ka likot?" "Bak tabuka puasa i meulasah na teuingat neuh?" "Nyo." "Watée tabuka puasa ka na maté lampu?" "Nyo." "Na teuingat neuh nyang peupo kuah si kameng cot ulée droeneuh?" "Na, hana kurusoe, nyang keuh lôn, Pak Geuchik." Kheun Pak Geuchik, "Ka lôn meuáh, alhamdulillah." Itanyoe ureueng inong na desya ngon gob, sabab akai tanyoe meunoe mak. Teuta-eu gob meu'oh hi meupeue tapeugah. Hai, na teuingat kah? Teuta-eu si Laili ngon lakoe. Laili putéh, lakoe kleueng itam, lagée éh cicak bandua. Jak lakée meuáh. "Assalamualaikum, Kak Laili." "Waalaikumsalam, Kak Laila." "Neupeumeuáh lôn, Kak Laili." "Peue Kak Laila?" "Lôn sabe kukheun keudroe ngon lakoe meunoe, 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 meunoe. Ka lôn peumeuáh." Alhamdulillah. Nyan meurukon taubat. Meunyoe meunan mak, persiapkan diri, peugleh tuboh, pinah noda dosa, baik dosa aspek zahir maupun dosa aspek batin. Ban tagleh, ka nyaman taibadah lam bulan suci Ramadan. Ikeue mata mak, Ramadan kesempatan mita pahala. Ramadan ibadah dilipat ganda, pahala sedekahnya luar biasa neuganda-gandakan lé Allah. Perbanyakkan sedekah lam Ramadan. Sikriet-kriet neuh, sikriet-kriet neuh, sikriet-kriet. Saboh glah ie, dua neuk kurma keu ureueng berbuka puasa. Dum na pahala tameuseudeukah keu ureuëng buka puasa, dum pahala ureuëng puasa nyan dum nan pahala geubri lé Allah keu tanyoe. Lam puasa, perbanyakkan baca Quran. Meunyoe i luwa saboh 10, lam Ramadan saboh na nyang peugah 30, na nyang peugah 70. Alif Lam Mim, lhée boh huruf, 210 pahala. Hanjeuet laén, ulang-ulang nyan mantong jeuet. Alif Lam Mim, 210. Alif Lam Mim, 420. Alif Lam Mim, 630. Teungku, pertanyaan kiban. Ilôn cemburu, Teungku. Watée lôn kalon gob jeuet baca Quran, baca Quran lam puasa, ilôn Teungku, cak meunan lôn jak beuet, Teungku. Nyoe mungken lôn meurunoe lé mata ka kabur, Teungku. Pakriban cara, Teungku, lôn na pahala ngon gob, hanjeuet lôn beuet, nyang jeuet neupeue? Kulhu, kulhu kheun. Kheun kulhu, Quran lop-lop laju. Qul huwallahu ahad, lop Ali Imran. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Insya Allah, siuroe 16 goe khatam Quran. Lop-lop tok kheun kulhu. Teungku meukulhu hanjeuet kubaca, lop-lop mantong. Peue pahala, pahala lop-lop. Lop-lop. Peue pahala, pahala lop-lop. Lop-lop pih hanjeuet keu um-um, peue pahala um-um. Nyan meunan, nyang bék hana, bak buta gét juléng, bak puntông gét ginting. Hana meugruk-gruk, na meugrek-grek. Hana ubé raya, na ubé cék. Hana meurumpok meukawen, meurumpok. Nyan soe keuh meujaweueb nyoe? That tajam. Ya, keu jeuet mak meutuwah ureuëng syiek lôn, neujaga lam puasa. Nan deungoe umi, nyan neuniet bak malam. Peuet mazhab, ban lhée boh imum niet malam, nyang na surah niet sibuleuen sigoe tok mazhab Malik. Tapi mazhab Syafi'i geusunahkan tanyoe cit malam phon untuk geuyue niet ban 30. Ban bak malam nyan beutaklid droe tilée bak mazhab Malik. Ya, sunat huköm tanyoe mazhab Syafi'i untuk taklid droe bak mazhab Malik bak niet malam phon untuk niet ban 30. Secara mendetil hana lôn peugah inoe, ék beuet ngon gurée, baru peugah gurée. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, nyan ibadah puasa neujaga beugét mak, neujaga nyang tiep keu bateue puasa. Nyoe lôn kalon lam gampông-gampông ureuëng nyang Jumat geujaga si babah. Asai duek pheuh luwa. Asai duek puasa. Hai mak, ié babah hana bateue puasa. Nyang bateue puasa lhée boh ié babah. Ci deungoe beugét. Nyang peurtama ié babah nyang meucampu ngon sesuatu lam babah. Contoh, seupôt baroe neubuka puasa ngon peucai kok jai kacang dalam. Uroe nyoe cok uroe bak neungék-ngék lidah rasa mamèh kacang nyan. Plak neu'uet. Ha, beutôi. Nyang keudua, ié babah droe nyang ka meureujôh-reujôh u luwa, tarek basot. Tarek basot. Beutôi. Nyang keulhèe, ié babah gob. Kiban ié babah gob nyan, bèk bak lôn lé neupike ju keudroe neuh. Meunyoe ié babah droe hana bateue puasa, walau ka teukumpol lam babah ka saboh glah. Neupeutheun sampoe cok uroe, peunoh ié babah lam babah neuh. Kok tu'oh meuroe blak na api teuga plok teu'uet. Na bateue hana. Nyang bateue bulgham, dahak. Dahak bateue puasa. Tapi lam kitab geupeugah boleh menelan dahak ôk batas kerongkongan. Bak dahak nyang ka ék u bateue, nyan bateue puasa meunyoe teu'uet. Insya Allah ilôn yakin meunyoe dahak pasti ureuëng gulée. Tapi nyoe surah teukeudi, dahak ka trok bak kerongkongan. Teu'uet na bateue? Han. Kampung? Nyoe kon peugah haba luwat, lagée ceurah beukah lagée lam kitab. Han patéh. Cilop, bék kupeugah kitab Arab. Cilop lam kitab Sirus Salikin, lagée nyan geutuléh. Nyan mak meutuah jaga mak. Nyan ibadah sunat lam puasa jaga. Mentakhirkan sahur. Sikureueng-kureueng pajoh sahur saboh glah ié, sikrek kueh. Saboh glah ié sineuk kurma, sikureueng-kureueng pajoh bu sahur. Pakon? Karena sahur nyan na barakat kheun Nabi. Teuma Teungku kiban surah Teungku, kiban surah Teungku takhir sahur, ada satu riwayat sahabat mengatakan, "Tasahhurna ma'a Rasulullah, summa qumna ila shalah." Kamoe pajoh bu sahur ngon Nabi, kemudian lheueh nyan kamoe jak seumayang. Farak antara seumayang suboh ngon sahur kadar 50 ayat Quran. Taroklah barang 20 menit antara lheueh bu sawo itamong watée suboh. Peue faedah? Dua. Nyang peurtama, seumayang suboh hana tinggai. Nyang keudua, singoh beungoh hana bagah deuk. Alheuh nyan dahulu berbuka. Peue jeuet dahulu berbuka? Hikmah puasa, kelezatan puasa hanya pada berbuka. Maka geusunatkan untuk mendahulukan berbuka. Maknanya, watée tamong, watée buka puasa, terbenam mata uroe, langsung buka puasa. Kon makna dahulu buka puasa, nak buka poh 5 kon. Nyoe poh 6 kamoe wék-wék dikeue meja. Canggruk. Es teler. I meulasah tapike su turune hai ambulan itamong. Oh, wiu, wiu, wiu. Hana habéh nyoe, blak, blak, blak. Allah, blak, blak, blak. Di kapal ambulan lagoe. Ya, nyang keukeuen dahulu berbuka puasa, kaum muslimin dan muslimat masyarakat, putra dan kado, ang kampung nyoe. Nyoe geutanyoe waktu berbuka puasa telah tiba. Nyan cok ié blak, glak, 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 baru baca doa, "Allahumma barik la," haju. "Allahumma laka sum." Mak neujaga nyang jeuet keu bateue puasa, neujaga nyang jeuet keu bateue pahala puasa. Toh contoh bateue pahala puasa. Mupat. Ban beungoh neuéh, cok uroe neujak mita gulée bak simpang, itanyong lé ureuëng meukat, "Hai macut, peue nan teupeue?" Hana kapeugah pane kuteupeu. "Hai, thom pake bunoe." "Hom, kudeungoe si Laili." "Laili toh, aneuëk Ponon." "Ponon binéh jalan jih." "Oh, nyan si Non nyan mama hai kuam pake." Nyan kan tamah droe nyan pahala puasa ka lam bageue. I kamoe aneuëk muda beungoh sampoe asa jaga puasa. Lheueh seumayang asa teubiet wét-wét. Gadôh puasa bak meurumpok burông bak jalan tu. I burông nyan lam puasa ngon luwa puasa saban sôk bajée. Jak bloe di awak mukat, parah lom awak mukat. Tabloe es teler, ta-eu jih mantong teler deukot es teler. Nyang mukat pucai aneuëk dara, kamoe bloe pucai, taipéh pucai, mata kamoe lam pucai. Hai, maksud pucai, maksud lôn pucai. Nah, deungoe mi, nyang keujeuet jaga beugét pahala, jaga nyang jeuet keu bateue puasa, bék peutamong sesuatu lam rongga, baik itu idong, geupinyueng, mulut, dubur, kubul, han sép buet teuh uroe cok-cok ngunci honda gégé pinyueng, tai. Han sép buet teuh cukai-cukai idong, cukai-cukai buliet-buliet, pat tembak lé laén. Ha, bateue pahala puasa, ha, jaga beugét. Apabila ibadah puasa geutueng lé Allah, lheueh puasa geubri pangkat dua lé Allah. Nyang pertama, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Yang kedua, la'allakum tattaqun, menjadi orang yang takwa. Mak, teurawéh, yoh mantong sehat geubri lé Allah, bék kubah-kubah teurawéh. Uroe nyoe tanyoe hana meunyeusal, pajan meunyeusal teuka sakét. Wala qadra sihah illa ahlus sakami. Hana meuharga sehat ya Allah jok pajan meuyum sehat óh watée ka sakét. Watée geupinyueng ka hana gét deuk lé, ka hawa jak beuet. Watée teuôt ka meungap-ngap, ka hawa teurawéh. Watée keuieng ka meukreuek-kreuek, ka hawa jak teurawéh. Watée keuieng mantong tupat, teuôt mantong timang, geuthat beu-o tateurawéh. Watée geupinyueng mantong trang, kôb beu-o tajak beuet. Watée ka klok, ka peugah, "Adak meupeungeuh lagée barokon, kôb paih kuaék beuet ngon Teungku Muhammad." Watée ka klo, óh watée gohlom klo, dah beuklo-klo droe teuh. Neu-eu lam gampông cukôp jak ureuëng beuklo-klo droe bak jak beuet, hana patéh ci eu bak tulét lôn. Thok-thok meuseujid mi. Pengumuman, malam nyoe na majeulis Abi Peudawa ka trok. Maksud ya Abi Peudawa ju dia. Nyoe malam nyoe na beuet, Abi ya Alu Lhok ka trok. Abi Alu Lhok ka trok. Abi Pulan, Abi Pulen ka trok, ka nyan teubiet. Nyan ureuëng jak beuet sidroe-droe. Meumeunét trok sidroe. Nyang tuha-tuha na batôm, beuh, trok sidroe. Han meugrak bagah-bagah geujak beuet, padahai teudeungoe, tapi hi lagée klo. Tapi meunyoe bak BLT, PKH, bantuan, nyang klo hi peungeuh. Klo pi peungeuh. Geupeugah peuman meungom-ngom padahai, tapi glah bak geulinyueng nyan. Peuman. Singoh peuman. Geujak ureuëng sampéng rumoh, "Hai, peue peugah?" Sang ureuëng meuninggai, kon. Meunyoe meuninggai raji'un ujong. Nyoe kot trang deungon wan ujong. Ha, neu. Meunyoe bak beuet hi klo, bak bantuan nyang klo hi peungeuh. Nyan nyoe kon jawaban bak droe lôn, mungken gata lôn peugah, tapi nyoe Teungku. Lôn ureueng seumeubeuet majelis Teungku. 3 minggu lôn seumeubeuet Pidie Jaya, si bak-bak puskesmas, 17 boh titik majlis taklim lôn seumeubeuet. Teutap taék beuet pengumuman, Teungku ka trok. Geuteupeue na beuet meulasah peue malam, peue malam, tapi sabe pih pengumuman. Pakon? Nyoe keu nyoe. Tak buta dua mata, tapi tiada melihat. Tiada tuli telinga, tapi tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli pendengarannya. Kita sebagai manusia, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan, lagèe binatang. Soe peugah? Bung Haji Rhoma Irama. Pengen lom, lom YouTube deungon Rhoma Irama. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan Umi, tacok keusimpulan putra, nyoe Ramadan ikeue, perbaiki diri agar menjadi manusia yang lebih baik. Keusimpulan dari phon lôn peugah haba ka 2 jeuem, bahwa leubeh meuarah dakwah lôn malam nyoe keu pendidikan, karena lôn dakwah bak balée beuet, lôn ngieng si aneuk miet tok-tok, mak. Balée beuet adalah saboh nikmat rayeuk keu droeneuh. Nyang wajéb peubeuet aneuk kon teungku, droeneuh. Deungon hadir balée beuet mak neuucap teurimong geunaséh, "Ya Allah, kareuna soe peubeuet aneuk lôn ka glah lôn ngon nuraka droeneuh, ya." Allah. Maka neungieng ucong balée mak, neungieng balée mak, neungieng balée. Makna ngieng kon ngieng ngon mata ulée, neungieng ngon mata hati. Neukalon aleue putra, na karpet peue hana, na ambal peue hana, kulah na peue hana. Sama-sama tabantu-bantu, insya Allah. Tangieng mak ureueng peubeuet aneuk, taboh yum mak, taboh yum, taboh yum, taboh yum, taboh yum. Kon makna boh yum lakée péng kon mak meutuah. Ôt neuboh yum gurée seumeubeuet, mak hék that-that seumeubeuet, nami ka lôn peugah meunoe mak hék that-that. Hék that-that. Ilôn lôn seumeubeuet mak, na balée beuet jamé rumoh aneuk miet. Hana trok sithon lôn seumeubeuet, mandum lôn jok pulang keumai. Hai, Teungku. Hai. Pulang lôn aneuk miet meunan pasi, tajak beuet, ya Allah, bée meuruwa. Bée angkot sungi. Bée bieng, mam nyan aneuk bée bieng mai, bée keurungkong. Kok ngeri, Teungku. Aneuk miet meunan pasi mak, kon klo prip, klo klekson barang. Upah hék buet seumeubeuet mak nyang ka jeuet mak neuboh yum gurée lé bah hék that-that, mak hék that-that. Mak, sidroe gurée gaséh sayang keu murit luar biasa. Nyoe lôn hikayah. Watée Abu Tu neujak u Waji, thon 2003. Dicerita lé Abi Faisal Hadi bak lôn gurée, gurée lôn tuan, Faisal Hadi Bireuen. Di saat Abu neudong i rumoh neupidato, neupeusan keu aneuk-aneuk droe geuh, "Aneuk lôn, bék tampake-pake rumoh neuk. Lôn neujak peubuet rukon haji neuk." Biasa mantong. Tapi di saat Abu neupeugah keu murit rohani neuh, musok-musok neuklik, musok-musok neuklik. Adak meudeh keu aneuk droe nyoe kon keu aneuk droe, tanda putra. Gaséh sayang guru kepada muridnya luar biasa. Geupoh gurée, geupoh murit lé gurée kon beungéh, tanda gaséh sayang. Karena geupoh nyan keuh jeuet keu teungku uroe nyoe. Karena geupoh nyan keuh jeuet keu ureueng uroe nyoe. Keu jeuet mak harapan lôn mak, neujak jok beuet aneuk mak, donya sementara, akhirat kekal mak. Uroe nyoe hana peunteng aneuk bak beuet, pajan peunteng di saat droeneuh ka teubaring lam alam kubu, ka pengen ikirém doa lé aneuk, maka amanah lôn. Bunoe lôn peugah ilôn, bunoe Saidina Ali peugah, hai tem saleh, gara-gara aneuk hana lam didikan agama. Meunyoe meunan, pengen aneuk beusaleh, pengen droe beusaleh, jak beuet, jak jok beuet, dan boh yum gurée. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, buleuen Syakban, buleuen geupeuampon desya lé Allah, taubat kepada Allah. Semua kita punya salah. Teungku Syukrullah yang menyampaikan punya salah. Mungkin le salah lôn na ngon droeneuh mak, le desya lôn na ngon droeneuh. Cuma dosa kita aja yang berbeda. Taubat kepada Allah. Harapan kita cuma satu, putra, agar diberikan husnul khatimah di akhir kehidupan. Bacut teh teuk ileumèe. Udeb tanyoe tamsil lhèe boh boh kayèe. Boh limeng, boh maplam, boh kurma. Boh limeng putik limeng masam, teungoh muda masam, keuneuk tuha masam, ka tuha ka krot nan-nan mantong asam sunti. Peue makna? Lahé batat. Keuneuk muda batat, teungoh muda batat, ngon tak ngon tuha mantong meutre paléh akai. Nyang udeb lagèe boh limeng. Na udeb lagèe boh maplam, manyak masam. Keuneuk muda mantong masam, ka muda ka kureueng masam, watée tuha maken gét tuha, maken gét leumiek gét tuha, maken meutreueng mameh. Payah piep aneuk-aneuk, susah untuk tabah aneuk mapla mameh, susah. Susah tabah. Mangat that. Peue makna? Yoh muda brok akai, tée muda kureueng aja, tée tuha beujeuet keu ureueng nyang gét akai. Sehingga ureueng gampông, óh watée meuninggai tanyoe sulit untuk memisahkan dirinya dengan kita. Pakon? Karena akhlak tanyoe gét di akhir kehidupan tanyoe. Udeb lagée boh mamplap. Nyang keulhée, udeb lagée boh kurma sika. Aula beh. Putik mameh, muda mameh, tée tuha meutreu mameh. Ka hana jeuet tanyoe lagée boh kurma, bék jeuet lagée boh limeng, beujeuetlah lagée boh mamplap. Ka jeuet nyang ka umu peuet-peuet ploh bateuh, ka jeuet peugét droe. Karena hadis Nabi, leubeh kureueng meunoe hadis jih. "Man balagha arba'ina sanatan wa lam yughlab khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Si meurangkasoe umu ka 40 thon, gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan, gohlom na bak buet taat tabandeng ngon maksiat, gohlom na bak buet pahala tabandeng ngon dosa, siap-siap jadi penghuni neraka. 40 thon umu. Gohlom gét akai. 40 thon umu, gohlom na keubaikan. Kheun Nabi, siap-siap anda menjadi penghuni neraka. Nyoe kon haba lôn. Keujeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, berhijrahlah, perbaikilah diri, puasa ikeue, semoga geutueng puasa lé Allah. Lam puasa beugét akai, nyan mupat kubah siat. Pasoe mupat lam keureutah, kheun mupat, kah kubah lé siat. Beuh, lheueh puasa kucok lom. Buet cu-meucu pasoe lam umpang, buet poh gob pasoe lam umpang, buet peungeuet gob pasoe lam umpang, kheun bye-bye keuburukan. Meunyoe meurumpok dua lom lheueh Ramadhan. Peugét akai lam puasa, paksa droe nak gét akai lam puasa. Nyang keujeuet mak, leubeh gét memaksakan diri demi tujuan ke syurga daripada sukarela tapi ujungnya neraka. Nyan lagak bahasa. Paksa, bah paksa keudeh demi akhé syurga daripada sukarela tapi ujung-ujung neraka. Nyang meulakée bak Allah, peutra puasa tanyoe beujeuet keu puasa nyang geutueng lé Allah Taala, beujeuet keu puasa nyang makbulan, beugeubri titel la'allakum tattaqun, nak jeuet keu ureueng bertakwa. Amin ya rabbal. Mak, leubeh kureueng poh 12.